Halo, Assalamualaikum. Saya akan mencoba untuk menjelaskan tentang bagaimana caranya kita memperbaiki kualitas suara kita agar lebih indah dan bagus gitu ya. Jadi, saya di sini akan menggunakan aplikasi ini, Audacity. Nah, kita pertama buka dulu ya aplikasinya. Nah, seperti ini. Lalu, saya akan mencoba untuk langsung merekam suara saya di sini ya. Ada yang namanya record, kita klik. Bagaikan langit dan bumi, aku dan engkau selamanya takkan pernah bisakan bersama. Sadarku siapa yang tak pantas untuk bersanding denganmu. Kalau gitu, udah ya, kita coba dengarkan. Bagaikan langit dan bumi, aku dan engkau selamanya takkan pernah bisakan bersama. Sadarku siapa yang tak pantas untuk bersanding denganmu. Oke, setelah itu ya, kita akan ngasih efek ya, efek di sini. Pertama, kita blok ini dulu ya. Nah, lalu kita pergi ke efek, kita pilih noise removal. Ini itu fungsinya untuk menghilangkan suara kayak kresek-kresek gitu loh. Kita klik get noise profile. Nah, kemudian kita pergi ke efek lagi. Kita pilih itu lagi ya, noise removal. Lalu kita klik OK. Nah, setelah itu kita kasih efek lagi ya. Kita klik semuanya. Nah, jadi seperti ini. Kita pergi ke efek. Kita pilih normalize. Ini centang 2, ini min 1 ya. Kita klik OK. Kemudian untuk menambah kualitas bassnya ya, kita pilih efek, kita pergi ke equalization. Kita klik. Nah, kita pilih bass boost. Ini kan udah bass boost ya. Udah bass boost. Kita klik OK. Oke. Setelah itu kita menambah treble ya, treble. Kita pergi ke efek lagi, kita kembali ke equalization lagi. Kita ganti namanya treble boost. Nah, kita klik OK. Oke, setelah itu kita batasi suara tertingginya. Nah, caranya itu kita pilih efek, kita pilih hard limiter ya. Ini hard limiter, kita pilih. Kemudian saya akan coba ganti dengan min 4. Sampai min 4. Nah, kemudian kita klik OK. Dan yang terakhir, kita pilih efek, kita pilih ke normalize ya, normalize. Udah, kita klik OK. Setelah itu kita coba ya, dengarkan suaranya. Bagaikan langit dan bumi, aku dan engkau selamanya takkan pernah bisakan bersama.
Sadarku siapa yang tak pantas untuk bersanding denganmu. Nah, itulah hasilnya. Jadi seperti itu. Nah, kemudian kita ekspor ya. Jadi seperti itu hasilnya dari jadi untuk memperbaiki kualitas suara, kalau biasanya tuh aku bikinnya seperti itu. Kalau jadi sekian dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.